hommikust, kätte on jõudnud kolmas päev ja meie uksed on avatud kõigile. Tegelikult veel ei ole, aga sellegi poolest... Oi. Tere hommikust ka minu poolt! Nagu näha, me kõik oleme põhimõtteliselt valmis juba. Nii, oleme valmis juba ja alustame siin kolmandat päeva ja rõõmsalt. Ja täna me siis võtame vastu kõik, kes vähegi soovivad tulla siia. See siis tähendab kaugelt, siit samast, noored, vanad, loomad, linnud, kanad, tulnukad. Kõik. Kanad ja linnud. Ühesõnaga, kõiki ootame täna. Just nii. Ja me kõik oleme siin täiega valmis ja täiega ootame. Näeme. Meil on jõulumaa olnud juba peaaegu 2 tundi avatud. Ja peaaegu 2 tundi on jõulumaa olnud avatud. Ja meil on ikka päris palju rahvast, üks rahvas on ka siin. Ja rahvast on nagu murdu. Meil on siia suurte bussidega tulnud inimesi. Põder on siin ja... Põder on väga suur sõber kõigile. Need töötoad on rahvastajus. Kõik meisterdavad endale, igast asju söövad piparkooke. Ma pole piparkooke saanudki veel, see on kahju, sest et kogu aeg inimest on ees. Aga pole hullu, kui pärast saab, sul pärast saab. Ja nüüd on selline ilus hetk, kus kõik siin laulavad laulu. Meil on siin laululehed, oma peal, oma eita. Sellised laululehed ja siin on hästi palju igasuguseid neid laule, jõululaule, tuntud jõululaule. Ja siis nüüd me siin koos laulame neid. Väede tähele, iga International Sheep laulab. Kasutame nüüd väikest võimalust, et vaatame, mis siin siis täpselt toimub. Nii, siin on meil siis väga usina pakijad. Teevad endale patikesi. Saaks kõik need maitsed pimpakookid ja muud asjad panna sinna patikese sisse. Nii, siin on näha siis meie traaditööduma. Nüüd siis natuke nii, ja üsna suur rahvahulk on ümber head mõtet töötoa, kus neid märklikke saajal teha. Siin on ikka päris palju inimestel vaja häid mõtteid kokku koguda. Et siis head mõtted saaksid ilusti siit kaasa võetud. Väga tähtis töötuba. Siin on meie muh Madis, kes teeb siis neid giidituure meile siia. Et siis inimesed saaksid täpselt kuulda, mis ja kus ja milleks. Nii, me oleme jõudnud kohvikusse. See kohvik. Vaata, kus on alles mantino. Nii. Ja seal on üks ingel, kes siin kohvikus askeldab. Oi, näed sa, üks hüppas veel välja. Siin tuleb ingleid igalt poolt, mitte ainult taevast ei lange. Oi. Palju lapsi palju. Peab vaatama, kuhu astud. Nii. Ja nüüd me jõuame väga töökasse piparkoogi tuppa. Ja siin on juba valmis piparkoogid, mida siin saab kaunistada. Inimesed on rasked töös. See on, ma arvan, et kõige maitsvam töötuba, sest et teistes töötubades ei saa väga neid asju süüa.
Nii et ilmselt ja see on kõige maitsvam ja jälle lammas. Vaadake nüüd. Võtab ka teistel jalad atusuma. Kas sa vett jõid jälle? Ah! Ei olnud, kuidas ei teid, et need pole olnud. Tõrgi võiks oled, vett läbi oma. Ma parema lähen jooma. Lähed vett jooma, mine vett jooma, tõrgi võiks. Meil on siin raadios ka üsna tihe tööpäev olnud. Meil on siin väikesed sõbrad, kes käivad annavad meile intervjuud. Ja nüüd läheb Kelly kohe välja ja näitab teile, mida Kiid räägib päkki ja mis meil siin väljas mujal siis toimub. Ja nii on. Nii, nimelt mina siin umbes 5 minuti pärast lähen Kiidiga, teadja naisega rajale. Näete, mis seal toimub ja näete ka, mis me täna sööme. Nii, siin on näha minu selja taga. Inimesed juba panevad ennast riidesse, valmistuvad, et minna rajale. Ka mina olen valmis ilusti kenasti. Lähen siin õue, vaatan, kus see teadja naine on. Pestame temaga võid juttu. Huvitav, kus ta küll on. Kadunud. Ootame siin õues ringi. Väike story time ka teile siis. Mina siis olin jube õnnelik, et oh jes, lumi tuli maha. Tuleb äkki valge talv, aga nüüd ma olen siin. Seisan peaaegu poriloigus, kus on lumi. Kus on lumi, kus on lumi? Umest on jäänud ainult jäänused. Mina olen väga kurb. Oi ja. Aga ikkagi. Kus on teadja naine? Teate, kelle mina leidsin või? Leidsin üles teadja naise. Lõpuks ometi. Nii. Tere. Tervist. Mis meid ootab sel rajal ees? Meie lähme jalutame, räägime natukene jõuludest, jõulutraditsioonidest, vaatame kirikus jõulustseeni, käime nomaadil külas, vaatame, kas tal lambad on täna kaasas, kas ta meile räägib, kuidas tuld teha, vaatame jõulumemmede juurde, saame sooja süüa ja äkki leiame jõuluvana tuua ka üles. Jõuluvana mulle meeldib. On ikka jõuluvana, jah. Ikka jõuluvana. Siis ma olen, mina olen üks suur käpp, näeme. Nii, intervju on tehtud, teadja naisega, riided on seljas kõigil. Nimelt. Ja nüüd me olemegi teel. Väga, väga rõõmsad kiidikaaslased. Ilus ilm on. Ilus ilm. Lund nietu, nagu enne ütlesin. Nii, nüüd me lähme kirikusse, kus on jõulustseen. Kirikus mängib ka muusika, koreli muusika. Väga ilus on kõik siin.
nagu te näete, oleme jõudnud kirikust välja ning oleme teel nomaadi juurde. Vaatame, mis huvitavaid elamusi tema meile pakub. Siis ei tohi minna, see on jänkude mängu. Nii, ja nüüd me oleme jõudnud nomaadi juurde. Siin saab sooja. Halleluja. Oh, siia ma vast jään ka. Nii, vaatame, mis siin huvitavalt toimub. Nüüd me hakkame teis koolitama siin sari süüta. Murrune mänd, sealt saab taskunuaga näiteks sellest tõrvast pirdu, mis põleb ka hästi kergesti, isegi läheb sellest rauvast otse. Nüüd varsti on meil lõkke üleval. Toon lamba ka sealt, laseme soojas. Te teate, kelle mina kohe siit kinni püüan või? Vot, põder on juba teel tagasi jõulumaale. Ka meie lähme sinna poole varsti, aga enne on vaja ära näha jõuluvana ja jõulumem. Olen kuulnud, et jõulumem pakub väga head sööki meile täna. Sõbra jaoks võib teise võtta. No näiteks issi jaoks võib teise võtta. Nii, mina olen nüüd jõunud siia jõuluvana juurde. Nii, jaa, tervist. Kuidas teil läheb? Meil või? Jah. Kiirelt nagu iga aasta selle läheb. Iga aastat kiirelt. Pole jõuluvana pea aasta otsa näinud, ei tea, kas sa ikka mäletad mind või? Absoluutselt. Jaa, me mäletame kõiki lapsi, aga üldiselt nagu jagame nad ära niimoodi, et kes kuhu jõuluvana läheb, see on iga aasta meil loosi teel. Selge. Suur aitäh ja soovin sulle edu jõuludeks. Jah. Häid pühi. Rõõm, teile ka. Head aega. Oi jah, meie teekond siia jõulumemme juurde on olnud juba nii pikk, et väljas on läinud lausa hämaraks. Mina olen saanud endale ühe väikse sõbra siin. Näe temaga koos jõulumemme juurde ja vaatame, mida jõulumem meile süüa pakub. Päeva kaua oodatuim aeg on käes, lõpuks sõbrad, lõpuks ometi. Nii, ja olenki mina jõudnud oma teekonnal lõppu. Olen jõudnud jõulumemme paja juurde. Siin jõulumemmed jagavad meile suppi ja leiba ja saab ka vorssi juua ja saab ka sooja. Sooja saab sisse. Aga kes me prouad? Tulge supile! Nii, olen mina jõudnud oma teekonna lõppu siia jõulumemmede juurde ning küsime neilt ka mõned küsimused. Tere õhtust! Tere! Kuidas on teil tänane päev möödunud? Väga huvitavalt. Kokatädi kõigepealt tegi väga hea mulgipudru singiga. Oli singiga. Ja oli singiga. Oli küll singiga. Ja kuidas see jagamine meil läks? Suurepäraselt. Aga ahjualused tulid. Viisid pool putru ära. Ja meie ei suurde hädasse. Aga kuidas te selle hädaga toime tulite? No ikka hea kokatädi tegi meile suppi! Mis suppi te tegite? No maitsvat! Oi! Rikadillid, makaronid ja ei tea mis seal veel, aga väga hea! Oi, mina prooviks ka seda kohe! Aga seda sa saadki just teha! Väga tore! Ja me tulime väga tublisti jälle oma toiduga välja. Ja kokatädidele suur tänu, et nad ikka jõudsid meile süüa teha, mida jagada kõikidele. Tõesti, suur tänu kõigile! Mina aga nüüd lähen maitsen seda maitsvat suppi. Nii, ja ma olen tagasi siin Sireti juures. Kuidas sul läks? Mul läks väga tõiselt. Ma sain endale siia väga palju sõpru, kes tuli ja rääkisid minu kogu aeg. Et seal üks rääkis telefoniga. Pani kõne ära. See on ka päris kuum liin seal. Aga
oli väga, väga tore ja lõbus jõulumaa oli täna. Väga palju rahvas ja väga palju toredaid lapsi. Et ma arvan, et me kõik oleme siin rõõmsalt väsinud. Just nii. No minul oli väga tore teekond. Küll sa hiljem näed. Nii, jõulumaa on selleks aastaks läbi. Kelli? Tunded on kurvad, aga ma arvan, et paljud lapsed ja lapsevanemad ja inimesed said palju rõõmu kaasa ning see ongi see, miks me seda tegime. Nii et ilusat jõuluaega teile ja näeme ehk järgmine aasta jõulumaal. Tšau!